Tej zaum koj yuav tsis ntseeg hais tias zaj dab neeg no muaj tiag thiab tej zaum koj yuav tsis ntseeg tias hauv lub qab ntuj no ua cas tseem yuav muaj ib tug txiv neej zoo li tus no thiab. Yog no ces yog ib tug txiv neej Africa nyob rau lub teb chaws hu ua Rwanda thiab nws muaj lub npe hu ua Kalisi Nzamwita, tab sis xyov nyeem li cas nyeem nyuaj nyuaj ces kuv yuav muab nws hu ua Kho no kom nws yooj yim rau kuv piav thiab kom nws yooj yim rau nej nkag siab yom. Thaum nws muaj 16 xyoo ces nws tau txiav txim siab hais tias nws yuav xov laj kab ncig nws lub tsev no kom tuab tshaj plaws, thiab nws yuav tsis tawm hauv nws lub vaj loog me me no mus ib qho qhov twg li lawm. Tam sim no twb tau 55 lub xyoo thiab nws twb muaj 71 xyoo lawm. Nco ntsoov hais tias thaum nws nkag mus hauv ces nws muaj 16 xyoo xwb na. Tam sim no nws twb muaj 71 lub xyoo lawm los nws twb tseem tsis tau rhais ib ruam tawm hauv nws lub vaj loog no mus ib qho li na. Nws ces ua ib puas tsav yam xws li noj zaub noj mov, pw, nkag hoob nab, tso quav tso zis, cov no nws ua tag nrho hauv nws lub me nyuam tsev me me no xwb. 55 lub xyoo uas nws muab nws tus kheej kaw nyob li no, koj puas xav paub tias yog vim li cas? Yog vim hais tias nws ntshai poj niam xwb. Tsis yog nws ntshai nws tus poj niam os, tiag tiag lawm nws twb laus npaum li no los nws tseem tsis tau nrog poj niam pw ib zaug hauv nws lub neej li. Vim nws txoj kev ntshai poj niam, nws tsis kam saib poj niam, nws tsis kam hais lus rau poj niam, nws tsis kam nyob ze rau poj niam li. Thaum lawv nug nws, nws kuj hais tias yog thaum twg nws xav txog ib tug poj niam xwb ces twb ua rau nws ntshai lawm. Cov neeg tshawb fawb ces lawv kuj hais tias Kho no tej zaum nws muaj ib tug kab mob kev xav. Cov no mas kuv kuj tsis paub hais tias xyov lus Hmoob peb yuav hu li cas vim hais tias nws kuj tsis yog ib tug kab mob yom, rau qhov tias cov no ces nws yog ib txoj kev ntshai xwb, ces lus Meskas lawv hu tias phobia los yog lawv hu hais tias mental illness. Cov no mas nws tsis yog kab mob hauv koj lub nrog cev, cov no ces nws yog kab mob kev xav, rau qhov yog koj xav ntau dhau ces nws cia li rov qab ua rau koj muaj ib tug mob zoo li ntawd. Feem coob ces tib neeg muaj cov kab mob no ces lawv ntshai, ces lawv ntshai nab, ntshai pob kab luag sab, ntshai kab nyuam dev, ntshai ub ntshai no yom, tab sis yawg no ces yawg ntshai poj niam. Cov kws tshawb fawb lawv kuj hais tias qhov uas ib tug neeg ntshai poj niam li no no ces nws los ntawm ob peb qho los. Qhov ib no ces yog koj yog cov noob los yog koj yog caj ceg neeg ntshai poj niam li ntawd no ces koj yug los koj thiaj ntshai poj niam. Qhov ob no ces yog qhov hais tias koj kawm los ntawm lwm tus tib neeg, piv xam li hais tias yog kuv yog ib tug neeg ntshai ntshai poj niam ces koj coj koj tus me tub tuaj nrog kuv nyob na, ces nws cia li kawm los ntawm kuv hais tias poj niam no txaus ntshai ces nws cia li nrog kuv ntshai poj niam. Qhov thib peb no ces yog kuv li pas xaus kas los yog kuv li experience ntawm kuv tus kheej, piv xam li hais tias yog thaum kuv me me muaj ib tug poj niam uas nws tsiv tsiv los yog nws ua phem phem rau kuv ces nws cia li ua rau kuv ntshai poj niam, kuv cia li tsis xav nrog poj niam nyob lawm. Thaum ib tug txiv neej nws muaj txoj kev ntshai poj niam li no no ces yog hais tias nws xav txog ib tug poj niam los yog tias nws ntsib ib tug poj niam ces yuav ua rau nws xeev siab xav ntuav, yuav ua rau nws mob taub hau dias taub hau, kiv taub hau, tawm hws lug los yog tias yuav ua rau nws ua tsis tau pa, ua rau nws tshee. Peb lus Hmoob ces yog zoo li no ces peb hu hais tias poob plig no na yom. Ho kev ntshai no no ces cov neeg tshawb fawb lawv hais tias nws tsuas raug txiv neej hauv qab ntuj no thaj tsam li ntawm 13% xwb, tab sis 13% los kuv hais tias nws tseem coob heev na yom. Ces kuv kuj tsis paub tias qhov no xyov nws puas raug tiag tiag, kuv puas nyeem los mas lawv hais li ntawd tab sis mas xyov nws puas raug na. Yog vim li no thaum Kho muaj 16 xyoo ces nws thiaj li txiav txim siab hais tias txaus lawm, nws lub neej nws ntshai poj niam txaus lawm ces nws yuav muab nws lub vaj loog no xov laj kab rau kom tsis txhob muaj ib tug poj niam tuaj ze tau nws li. Thaum lawv tuaj interview noog nws ces nws thiaj hais tias tos nws muab nws tus kheej kaw li no los vim yog nws ntshai poj niam dhau, nws tsis xav kom ib tug poj niam tuaj ze nws li lawm. Yog hais tias muaj poj niam tuaj ze nws no ces yog hais tias nws hnov poj niam tuaj los yog nws hnov lawv hais lus ze nws no ces nws khiav kiag mus rau tsev, nws muab nws lub qhov rooj xauv kiag rau lawm. Thiab ib qho uas yus xav tsis txog li ces yog nws mus nyob li no no ces txhais tau tias zaub mov tej no los nws nqa tsis tau nkag los, khaub ncaws los nws tsis muaj ces txhais tau tias yuav tsum muaj cov neeg nyob sab nraud uas lawv pab nws xwb. Ces cov neeg siab zoo nyob sab nraud uas pab nws no no ces kuj yog poj niam thiab xwb. Cov poj niam uas nyob ze ze nws ntawd lawv thiaj yog cov nqa zaub nqa mov tuaj rau nws, tab sis thaum lawv tuaj txog na, lawv muab yuj hla laj kab rau sab nraud ces nws mam khaws nqa mus xwb. Nws tsis pub lawv los ze nws li os, yuav tsum yog yuj hla laj kab xwb. Thaum lawv mus interview tus poj niam no ces nws kuj hais tias Kho yeej tsis pub lawv mus ze Kho li, tab sis mas yog thaum lawv cuam cov khoom mus sab hauv rau Kho ces Kho kuj au lawm thiab. Qhov yuav kom yus mus nyob ib leeg li no no ces nws kuj tsis yog ib qho yooj yim os, tsis hais koj tsis hais kuv. Tab sis Kho no ces nws hais tias nws nyiam lub neej zoo li no, nws txaus siab rau lub neej zoo li no, ces nws tseem xav hais tias nws yuav nyob li no mus lawm li. Nws tseem hais ntxiv hais tias hauv nws lub neej nws tsis xav muaj ib tug poj niam nyob ze nws li, vim poj niam ua rau nws ntshai heev. Ntawm kuv ces kuv nyob tsis tau li no, tab sis mas kuv ces kuv tsuas thov kom Kho noj qab nyob zoo thiab kuv tsuas thov kom txhob muaj ib tug poj niam los ze nws li nws txoj kev ntshaw xwb na. Ces no ces yog ib zaj dab neeg uas tau tshwm sim tiag tiag rau Kho uas yog ib tug neeg Rwanda na yom, Rwanda nyob tim Africa na. Ok, ces kuv mam los ntsib nej dua rau lwm daim video tshiab.